Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma co ha hk'oˆ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˍ ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 2 nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 te leh 11 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'a hteꞈ coˇ caˇ leh nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve awˬ hk'oˆ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh maˇ la ve k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, mehˆ cuˉ paˍ hk'e hpehꞈ leh, mehˆ hk'oˆ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ tcuhˉ hk'a tcuhˉ kehˬ peuˬ piˇ peuˬ ve htaꞈ yawˇ leunˇ k'ai peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ paiˍ. Hk'e te leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ yeˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ maˬ toˆ daꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yehˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ baˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ maˬ dawˆ nehˉ ve, shaw hpu ma liˇ hpeuꞈ k'uˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ toˆ-a leh dawˆ nehˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ baˉ teˇ baˉ-e kaꞈ maˇ k'awꞈ paˆ tawˆ-e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'awˬ tiꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, yeˬ jaˇ ve ku-a ve teˇ hpaˍ, yeˬ jaˇ ve beh ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yehˬ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ce, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ maˬ g'a toˆ nehˉ daꞈ taˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ lehˬ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 5 te leh 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chi htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ 11:6 awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ paˇ lo jiˆ laˬ ve chaw htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hkui piˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ kuˬ hawˍ laˇ ve, kuˬ hawˍ laˇ laˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo cuˉ caꞈ keu piˇ-a k'o, yawˇ chawꞈ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ e htaꞈ yawˇ yonˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ huˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, lehˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e le, uˉ nawꞈ nehˆ shiˍ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ-a k'o, k'oˆ-a ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ g'oˇ caˇ yawˇ hui-e cawˬ k'o kaꞈ, hk'aw chi teˇ maˬ htaꞈ jiˆ tawˆ-e tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, jiˆ tawˆ-e g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo te k'o kaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. K'o hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ baˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ g'a taˍ tuˬ ve awˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ ce. Yonˍ ve ceh tiˉ maˇ biˇ lawꞈ, yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, yonˍ ve chi ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ, maˇ hkawˇ k'o tiˍ laˆ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o, chi nawˬ yonˍ ve maˇ heˆ, nawˬ yonˍ ve kaꞈ maˇ yeˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ ve leh yawˇ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Kanˇ hpu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ taˇ kaˬ te leh shonˇ ve k'o, maˇ shonˇ ceˇ, nawˬ a shaꞈ maˇ shonˇ sheˍ ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chaw maˇ suh k'o hpu maˇ haˍ k'oˆ ve le. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh hpu shi ca ve awˬ ca sha ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ chehˇ haˍ hk'e jaˇ laˇ ceˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ shonˇ peuˬ ve yoˬ, yawˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hkoˇ yawˇ k'ai ve yoˬ ceˇ, chehˇ haˍ hk'e k'o, yoˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ chehˇ haˍ cawˬ haˍ laˇ k'o, naˬ gu ve awˬ pon ceh tiˉ hpu peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh kaꞈ, haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ tehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ yehˇ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve kaꞈ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ maˇ peuˬ-oˬ. Teˇ hkoˇ ceh tiˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai peuˬ laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai laˇ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Nawˬ hpu shi cawˬ-a ve kaꞈ a hk'e le, nawˬ awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ-o ve, nawˬ kaꞈ shu a yeˇ maˇ taˍ-o ve, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o. Chi pa taw yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ toˆ-a tuˬ le k'o, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a doˆ taˍ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi chehˇ le. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi daꞈ kehˬ ve laˇ, chaꞈ chiˆ ve laˇ. Nawˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ chi hteˇ ve cawˇ ve laˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ laˇ, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ hkanˍ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ te ve awˬ ceuˬ chi nawˬ awˬ pon ceh, nawˬ awˬ pon ceh awˬ bon cawˬ leh shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ nawˬ te chehˇ ve taˇ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw a shu kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi leh yonˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, kanˉ teˇ maˬ ca na lawˬ te ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ a venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ shiˍ ve, yawˇ te g'a ve, yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve tiˉ k'oˆ a ve pa taw, nawˬ chi hk'e ceh ceh biˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'e ceh ceh maˇ biˇ ne. Chaw yaˇ awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ heˍ puiˉ-a k'oˆ ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ heˍ puiˉ-a laˇ k'o, yawˇ daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Teˇ naꞈ hk'a k'oˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a-o. Chi pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a k'awꞈ toˆ tuˬ le k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ mehˍ chi hpaˇ chi ma k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ nyi ma sha ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ mehˍ chi hpaˇ chi ma k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ awˬ chawˇ maˇ ca te laˇ-oˬ. Chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw chi ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ g'a toˆ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ ceˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ biˇ sheˍ law. Cuˇ yiˍ kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ tehꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cuˇ yehˬ lo g'a henˇ ve liꞈ tanˇ teˇ hpaˍ naˉ, teˇ tanˇ peuˬ teˇ tanˇ henˇ taˆ-e ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ education tehꞈ k'oˆ ve, g'a henˇ ve awˬ hk'aw lo, g'a jawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a shawˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a suhˍ g'a henˇ k'ai ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, maˍ yiˍ k'oˆ ve naˉ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw g'a ve cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ henˇ jaw, liꞈ tanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpuˇ jaw ve, mawˬ jaw ve, taˇ kaˍ te jaw ve chaw, muiˬ caˇ jaw ve chaw, liꞈ hpu shi ca jaw ve chaw, liꞈ shu te jaw ve teˇ hpaˍ geh lo yawˇ loꞈ-e leh te ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ shiˍ leh yawˇ hk'aw yawˇ te puiˉ la ve cawˬ ve knowledge tehꞈ k'oˆ ve, အသိပညာ chi ve yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ shiˍ la ve, chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to jawˬ leh yawˇ awˬ to hpu-a ve pa taw hpehꞈ la ve. Oˇ k'o chi ve cuˇ yehˬ lo henˇ g'a ve maˍ yiˍ k'oˆ a k'oˆ loˬ naˉ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve pa taw henˇ ve cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ pehˬ la piˇ ve wisdom tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ hk'oˆ lo cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ wisdom tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ g'a ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ g'a ve teˇ meh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve awˬ bon kaꞈ cawˬ ve hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ awˬ to peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ yehˇ, yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ceh yawˇ yehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ luˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, choˬ kaˬ lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ chaw hpehꞈ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve chaw ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, liꞈ tanˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui kanˇ paˆ g'a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon maˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ liꞈ maˇ henˇ tuˬ ceh chi hk'e ve cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e g'a ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui k'oˆ ve yaw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh g'a ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw g'a ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ haˆ yaw haˆ te haˆ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ ce. Cuˇ yiˍ cawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ law, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon chi ca sha ve leh laˇ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha tehꞈ ehˉ teˇ maˬ ceh kaꞈ meuˉ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ceˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi yaw gaˇ k'o yaw gaˇ ve hk'e yaw ve, k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ ve, te gaˇ ve hk'e te ve, ha tehꞈ htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon, meuˉ la tuˬ awˬ pon te haˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw iˉ mvuhˇ teˇ hkeh yuˬ law k'o, yawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ka maꞈ g'a keu piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, haw lonˉ teˇ hkeh k'o, haw lonˉ chi htaꞈ yawˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon haw hk'oˆ taˆ ciˇ paˍ lehˬ, oˇ lawꞈ k'awˉ hk'e le ve chonˇ tehꞈ k'o, lawꞈ k'awˉ hk'e le htawˆ tuˬ ve, haw aꞈ htawˆ hpehꞈ tuˬ ve, sho k'awꞈ maˇ ka leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ g'a ka ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ awˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi, tawˇ htaꞈ yaw cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yaw ve, maˇ yaw cawˇ ve awˬ yanˇ k'o taꞈ iˉ chehˇ ve, a shu yawˇ te ve cawˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ, ngaˬ k'oˆ a ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh shu hk'oˆ g'aˇ gaˇ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh maˇ yaw cawˇ k'o maˇ yaw, yaw cawˇ k'o yaw ve, maˇ k'oˆ cawˇ k'o maˇ k'oˆ, k'oˆ cawˇ k'o k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve k'oˆ ve chi, yawˇ hui ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve cuˇ yiˍ leh yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve hk'oˆ yawˇ maˇ teh. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'oˆ lo teh ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ teh ve pa taw, yawˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ g'a ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh g'a laˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve awˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a ma cheuˬ leh kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ awˬ yuˬ g'a k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ awˬ yuˬ g'a ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve self control hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ ce. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ. Yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, shu maˇ heˆ heˆ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma nawˬ yeunˇ hkanˍ g'aˇ peuˬ le. Nawˬ nyi ma hk'aˬ ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ peuˬ le. Nawˬ ve nyi ma hk'aˬ ma yeˬ peuˬ le k'oˆ ve chaw yeunˇ hkanˍ ve hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo gaˬ la taˍ ve htawˇ, yawˇ yeunˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ yawˇ heuˆ ve, Haˍgaˍraˆ geh lo yaˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la tuˬ hu la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ law g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ maˇ yeunˇ hkanˍ g'a. Awˬ yanˇ 13 hk'awꞈ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, Iˉcaˆ paw la htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ zuhˬ tuˬ ve chi loˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve chi, daiˬ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ na g'a leh shiˍ ve pa taw, hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui k'o, aˬ miˍ buiˬ hpfuhˆ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ hui yeunˇ hkanˍ leh law a ve, Daˍyeˍlaˆ hk'e yuˬ law k'o kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo chehˇ a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ hui yeunˇ hkanˍ ve hk'aw law a ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh law a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, ha kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ ce. Kawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 37 awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, Suˉmonˍ meh ve teˇ g'aˇ leh Aˍnaˆ meh ve paw hkuˇ ma teˇ nyi le le bon yehˬ lo k'ai ve bon lawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo tiˇ keu ve tuˬ keu ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ toˆ daꞈ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ chi ve kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve awˬ hk'oˆ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ ce. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo teh ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo chi beuꞈ lehˬ yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh taˍ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ shu awˬ hk'oˆ yawˇ g'a chehˇ taˍ ve, yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, yonˍ ve htaꞈ awˬ hawˉ lo nawˉ taˍ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ toˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ k'awꞈ teh laˇ ve teˇ maˬ cawˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve htaꞈ teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ toˆ daꞈ leh cawˬ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ lawn k'oˆ ve le, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hto maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve awˬ hk'oˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a te toˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hawehˍ tiˉ, teˇ dawˇ tiˉ, teˇ moˍ tiˉ, teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ maˬ tiˉ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve awˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htawˇ, yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ maˇ toˆ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'awꞈ toˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve g'a k'awꞈ toˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve g'a k'awꞈ toˆ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve g'a k'awꞈ toˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yawˆ yan puiˉ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ toˆ keu ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh tsuhꞈ leh toˆ daꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yeˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ toˆ daꞈ leh, daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, yeˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu kawˍ k'ai a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ leh nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ htaˇ leh maˇ g'a te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ pon, A pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ tanˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'oˆ lo g'a hoˆ beh taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ lo cawˬ taˍ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ hpaˍ, yeunˇ hkanˍ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'aˬ ve neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ ve canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ toˇ daꞈ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, maˇ zuhˬ ve k'o, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ g'a caˉ piˇ ve yoˬ. Maˇ fe maˇ k'ehˬ ve k'o, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ g'a tawˇ nehˉ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ maˬ toˇ daꞈ taˍ leh uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, yeˬ jaˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ, g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai leh kanˉ g'a te k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ tanˬ leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ taˍ leh yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ te g'a tuˬ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Gu taˍ ve hk'e le hk'a leh awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ a hk'e le mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ htawˇ uiˍ la daꞈ la ve pa taw chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ sha leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ dawˇ i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˉ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Jeˬ cha vaˇ cha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu fawˉ shu mehˍ ve shu ciˍ yanˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo kanˉ te ve hpu shi ca ve htaꞈ taˍ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te gaˇ tuˬ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui fuiˍ g'a pehˬ g'a leh cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ leh cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htawˇ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htawˇ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ ve tuˬ kaˬ laˇ htaˇ nawˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve maˇ k'oˆ g'a hkanˍ, laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ zuhꞈ muiˬ k'aˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ a tuˬ cawˬ htaˇ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ chi nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve pa oˇ g'a kaꞈ, ngaˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ te tuˬ gaˬ la htaˇ nawˬ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ chi nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve pa oˇ g'a kaꞈ, laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ.